Tsis paub lauj, tsis paub lauj, kuv pheej hu leej twg tsis paub. Kuv twb nco tsis tau, leej twg yog vib leej twg yog vab. What your eye? What your eye? Toj naj yog ai, toj naum yog noog. Tsis nco, yus ib nco ob tug kuv paub li. What nap? Vib naum. Hais xwb ib ntsis tag kis twb tsis nco. Hmoov, hmoov, hmoov. Koj dov kiag nrad os.